Alhamdulillah, assalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuhu. Boyan imandar muttaki cóksiyot ól. Mahe Ramzan mac, tamam báiyain zikir telawot inore beci gori goró. Fund collection zin asé, sanda madrasar namor uore, madarise diniyar namor uore zin sanda fund collection asé, zinis inor torika óiye de ze madarise diniyat za fuasa fore, zarattu endilla toufik asé, tarattú kissú tiya foicá ebabe masik fund collect goríyore tarare foron. Bek torika. Kala Allah, kala Rosulor doros behétor andazot diba, kiyónki beton wagera zin asé, ya kafi asé. Tóile bilkul in fuaindor fundottún zinis in ebabe hásil goríyore, tóile madarase diniya solonor torika asé. To arekkán asé de elakar manúic zara asé, tara fund diyore madarasa solaibo. To kiya ustad ólor beton wagera asé, ya bohu gorib gurba asé, ba elaka bhittik zara endilla bibinno dece wagera táke, itarattún fund tan loiyore madarase diniya solibar ekkán torika ór. Ehón zin receipt book loi bibinno zagar moidde sanda fund collection gore, madarase diniyar namor uore bibinno decot, inor dara ekkán beizzoti ar zilloti. Zinis inottún forhez gorit faron nan beci afzol. To Allah pak tamam báiyaindore bála rakók. Filhal obostát endilla sóhi gairi sóhi biyagún mili giyé goi de endilla dahá zar. Bilkul madarase diniya zin asé in fundor uore, kissú zinis sole, bibinno fund collectionor uore. To in hono furafuri sole de eno no. Kiyólla madrasar bektigoto kissú sompot wagera táke. Bohut danobir bái bondú ól itara madrasar namor uore bibinno building gori de, ya zaga wagera kini de, inti gua tiya foicá hásil ó. Ar endilla nurani óite, ibtidai óite cúru gori dowrai hadis foijjonto, madrasar fundor moidde taleb tulaba zara fore, to endilla taleb elom zara fore, itarattún uggwá masik fund loiyore motamuti madrasa sole, ya ustad ólor beton wagera endilla soli táke. Etolla zinis inore beci mozbutir sáte goron dorkar. Ziba uggwá am sanda fund collectionor uggwá torika boni giyé, ibar dara beca beci hosara, manúice dinore beci cóñço buze, ya alem ólore magoinna buze, etolla zinis inottún forhez gorit faron beci afzol. Ar endilla manúic hodún asé zara madarase diniyar birudde, bicéc gorí kala Allah, kala Rosulor doros no sa, endilla kissú hom fahami manúic, nastik thaipor manúic, ya hono mozhabor birudde hodún acoron gore de manúic, zara nizore nize musolman buze, oinno hono gorib gurbar dorod no buze, endilla kissú manúic miliyore zinis inde hodún propaganda gore. To tóile iyán to cúndor candar torika óiye de, zara taleb elom madrasar moidde fore, itarattú fund collect goriyore, tara ziba uggwá tiya foicá di ibar uore di hána fina ya beton wagera, tonha wagera. Otóba elakar manúic zara asé, tarai madrasa solaibo. Endilla ekkán torika. Otóba elakar manúic zun bidecot asé, itaralloi foramorco sapekké ekkán madrasa solonor torika. Bibinno koucol asé. Tobe iyán no deki ekkán zillotir sáte hono zagat zai, etor uggwá alem, zara dowrai hadis foijjonto lekáfora goriyore, ene rumal ekkán muntu di, ene ede do, ede dala falana madrasat aiccí de, dosa ene óiye de. Ede cótkara 90 zonor moidde 10 zon sóhi fa gile ar ki nam zani, cótkara 10 zon sóhi fa gile 90 zon gaire sóhi ói zagói. Tóile emot obostát awam pablik zun din dormo birodhi manúic asé, zara din dormo birodhi, tóile itarar dhekka mutki hon sára ufai no táke. Tóile ehón eke zone kore nosto, sobe dukko fai. Tóile zinis inottún onora forhez gorit faille laboban óiba, bicéc gorí faidat tákiba. Allah subhanahu wa taala tamam báiyaindore, tamam madarase diniya zin asé, behétor andazot Allah subhanahu wa taala gaibi bábe onorar modot ar nosorot Allar fokkóttun óibo, onorar mehenotor uore darmodar, niyotor uore darmodar. Etolla ze zendilla niyot goró na keno, onor niyotor uore darmodar óibo fottekka zinis. Etolla cúdu receipt book loi ega za duñredde zinis ín zodi onora tahkik goródde óile, Yahá tok ke cóte 10 wán sóhi faile 90 wán gaire sóhi faiba. Tobe en no de ki manúcore beizzoti goron, en no. Te bibinno alem ókkole bibinno zagar moidde dhekka murki hádde dahá zar. Uottún dariye, tufiye, zubbaiye, foriye, iya cúndor dari, iya ibar cehara nurani. Ódon awam manúc, ziínottú ekteda gora fore alem ókkolor uore, íine dhoilla bodhoilla hotá hoibar hodún cúzug. Allah subhanahu wa taala Allar elomot ziyán asé behétor andazot yían gorouk. Modarese diniya somporke. Tobe torika ziyán, eibabe ekkán fund collection goron, bibinno zagat zaiyóre ene rumal ekkán bicái don. Endilla zilloti goríyore hono madrasar moidde hono mouloviye sanda tuli madrasa sola dilla kúb ekkán hom asé ei zomanat. Ei ahéri zomanar moidde direct nizor rumal lán bicái di, iya cót cót házar házar maincór muúntu tiyai en lager, ten lager, ikká lager. Tolla háya corom zinis ziyán asé, yían óilde imanor ekkán bicéc oncór bútore. Hotá no buzó, imanor ek cóbar bútore. Etolla háya corom zattú nai, ítattú iman ó nai buli hoór. Imanor hono oncó homi giyói. Te etolla háya corom yían bicí boro zinis. Tolla tamam bái, en zinis inore héyal gorí félle onora lafot táiba. Tolla eibabe gorí ar awam ólor góre góre dóri, madrasar namor uore ene hoçé hána, hoçé fina, hoçé iftari, hoçé ruza, hoçé hosuwar, thík thíkana sára sulori diyóre ene dura duri gorí ar madrasalla fund collection goré hoódde, endilla buzurg ehónor zomanar moidde bicí hom faa za. Faa zaddún sóhi ya gaire sóhi tahakik goille buza za. Etolla zinis inottún forhez gorí félle bicí lafot táibo. Ar bicéc gorí ere zara endilla sóhi torikar uore ekkán modarese diniyar kissú fund collection goré de óite gile Allah pak tarare behétor andazot izzot de. Manúc óiyon beizzot etolla zin modarese diniya inor zin muhássel asé, ere bicéc gorí ere endilla muhássel zara asé, ere bútore bout tokwa forhez gorála manúc asé. Zarar bútore háya corom asé. Tóile ítara dirgotide nizor apna apna bondú bandób ya dustó ahbab ya elakar ya otóba taleb tulaba zara forer tarar egana gucthí hoçé asé, íin loiyóre ekkán endilla somporko goríyore kissú fund collection goron, endilla ekkán torika asé. Am babe, dhalao babe, eibabe ene duri duri, hoçé hána, hoçé fina, hoçé gór, hoçé bari, logor lobari, zati miccari, engori duron mani, tóile yían moidde hámaká nofsor dohól asé de zinis yían buza za. Etolla zinis inottún ehtiyat gorí félle tamam báiyain lafot táiba. Ar bicéc gorí hono hono zagar moidde endilla video zin uçé, inor duara ekkán laf yían deki, endilla hono madrasa sára, kissú sára, endilla hono bondo wagaira zin dure, endilla uddú óile behétor andazot manúc cásti faile hók, hókor zagat borabor thiki zaibói goi, batel hámaká giri zaibói goi. Ei gorib gurbar hók, hók zin tuáñgor maincór bútore asé, ítara zai zaiyóre dibói goi. Nizor zimmadari nize adai goríbo, ki tar bútore hók asé, hók íba hámaká zaiyóre íba gosá diyé. Ar no dedde óite gile bilkul andazot yían íbar uore zimma. Allar hañsé zuab di félle behétor andazot íba zuab dibó. Ar íbar egana gucthí gorib gurba zin asé, ínore behétor andazot dibó. Ar modarese diniyalla zodi ottún ditam mone hoódde óite gile behétor andazot dibó. Etolla ulamaye Diyobon bicéc gorí modarese diniyar fokkóttun, Diyobon madrasar fokkóttun endilla direct fund nolla, hono zagar moidde ítara endilla receipt book loi maga kúza goré de endilla nai. Hono hono zagar moidde zodi endilla goré de óite yó mojburan, hotá no buzó. Tóile ín goríbar torika asé, bicéc gorí gorí zara taleb tulaba fore, ítarattún, otóba ítarar egana gucthíttún, otóba farar madrasa hísabe farar manúc bibinno decót táke, ítarar loi telifon wagaira zugazug gorí. Ene am babe, dhalao babe, mosjidot, mosjidot, e decót, o decót zaiyóre ene rumal ekkán bicái di diyóre magon. Yían bilkul ekkán nazayez torika. Ziyánor duara manúce din dórmore bicí niso buzí fela. Étolla zinis inottún forhez gorón bicí afzol. Torika moto goró, gaire sóhi, gaire torika zon mani tuáñr uore beizzoti de zilloti hámaká aibó. Ar ene biyagunottún madrasa asé, ene kene buzíla? Étolla fottíkkan zinis zara tiañ foicá diba, behétor andazot do, tobe tahakik gorí do. Tobe honikore beizzoti goron dorhar nai. Ítarare forodar sáte loi zaiyóre tahakik gorí bade dehé de no íba sóhi, bilkul andazot íbare tuñí ehtaram goró. Te hoódde gaire sóhi, tóile íbare tuñí ainda e zatiyo ham ín no goríbolla endilla kissú nosiha wagaira goríyore cúri do. Endilla ekkán torika asé. To manúcore am fam babe zaga zaga beizzoti goron. Toi yián zibá gorér, íba hoddúr bála manúic. Ki íbar yián gorónor dara aró házaro ulama ólor uore bodnami aiyér, durnam aiyér, ziníc yián ki íba ar báfer né? No báfer. Ar bibinno gorib mamalek asé, bibinno gorib dec asé. Ettún bibinno decóttu añgor decór moiddé zaiyóre endilla kissú fam tam hásil gorí táke. Bilkul ín tahkikor sáte gorá za. Acá gorí buzí faijjó. Tolla Allah subhanahu wa taala tamam báindore Yuhudilla hono hedayot nai. Zun ladini asé, lamazhabi asé, karam luti tarari. Kintu Yuhudi, Yuhudi cokkalantor moiddé fáñci giyóre ser mazhabore galali gore. Hotá no buzó? Ulamaye Ahle Sunna wal Jamaat, ulamaye Diyobond, zará hókor zandare, alhamdulillah, borre sogirot moiddé, tuáñr ki nam zani, Azomor moiddé, Arobor Azomor somosto manúic zarár harone aziya ufokrito óiye, laboban óiye, alhamdulillah. Te endilla din agagura fuli giyói de yíanore bordasto gorí no faredde Yuhudir dalal zon ladini lamazhabi hoó ya, unore ze zinti faredde hala dola beggín di fariba. Abe ze mone hoó gorí do, kundi mukudi dahait. Zon lamazhabi asé, unore, un zodi Yuhudi óiba de unore, un Muslimor hatarat nai, Musolman no. Be ze óibo goi. Be ze óibo goi, mozahab no mane né, ser mozahab, hono ek mozahab obolombon gore né, alhamdulillah, no gore né, Yuhudi, Musolman no óiye. Tana buzó, hono cók cuba sára jahannamot zaibo de manúic na. Ki iti din no buzíyo, no buzíbo, hui tala bula. De beci zane fán gore ere zomanat aiyóre. Ar nizere nize mujtahid kualar. Tóile sutorang noile foole dada zuda modon dila. Etolla unottú hono din o nai, dormo o nai, Yuhudi cokrantor manúic. Yuhudi ókkol zalat fasi giyé de endilla kuffar in loiyóre hono dóronor iya goron dorhar o nai. Te bicéc gorí unore zinti faredde hala gin diba de. Hotá buijjó né? Itar nam bese de Salafus Salihinor. Nam bese de, ki nam zani tuáñr? Ahlul Hadis zara itarar nam bese. Ín óilde hodin cokranto ar kissú no. Hotá no buzó? Ladini, din nai, dormo nai, hormo nai, kissú nai. Hotá to buddí siri kaferor moto. Háraf manúic. Yuhudittú bára marattok. Munafek ó hoó zaibo no. Beci boro fitnabaz ó. Siting ó. Hotá no buzó? Onora attó attó mujja cañça zutar bari mariba. Zara alhamdulillah Imam Azom Abu Hanifa rahimahullah, Imam Shafi'i rahimahullah, ar endilla Imam Ahmad ibn Hanbal, Imam Malik, itarare zodi mane dóite gele alhamdulillah bilkul tara sóhi uore. Ar zodi no mane tóile buzi liba de zara no mane, hotá no buzó, hono mozahab obolombon no gore tóile buziba de Yuhudi. Etolla hono Yuhudir loi uça boca goron, aca zawa goron, hafiya goron, bilkul jaiz nai. Honnán ei Yuhudi zon ladini lamazahabi asé, unor fúañr uça boca, unor dóijja asé, uá dode kuye zeilla dóilla no fak ói zagói, hána fina, etolla itarar dóijja udda no fak. Itarar loi hono aca zawa no goribo. Un óilde bedati ó, mucérek ó. E din no buzé, dormo no buzé, hormo no buzé, kissú no buzé, bolod goru hodún. Bedati ó hoi fariba, unore mucérek ó hoi fariba, Yuhudi ó hoi fariba, hotá kafer ó hoi fariba, biyadob ókkol. Ladini. Attó attó mujja cañça zutar bari mariba unore. Ekram luti. Nam bole luti. Hasbi Allah. Hasbunallahu wa ni'mal wakil. Astagfirullah. Nam bole ekram luti. Nam no fadar. Namar cécottu bole luti lawatat gore de. Allah bole goral, inshaAllah, summa inshaAllah, ma'an nabiyyin siddiqin shuhada salihin al usila. Maturidi hare hoó, Ash'ari hare hoó, Qadiriyot hare hoó, Nokshobondiyot hare hoó, Chistiyot hare hoó. InshaAllahul Aziz, bitafsil hotá soforottu zar fore, zonor fore, inshaAllah, eke badigor inor barot inshaAllah discuss óibo. Tao añárar tamam báiyainde, musolman báiyainde zanibolla, hono Yuhudiye zanibolla no. Yuhudi mani ladini, lamazahabi Yuhudi, une zanibolla no. Cúdumatro añárar zara ulamaye Ahle Sunna wal Jamaatore follow gore ebong sair mazhabore follow gore, sair mazhabottu hono ek mazhab follow gore, mane, endilla báiyain unot ezafa fán inshaAllah, inor baror uore bitafsil hotá hoó zaibo, tamamotor document tuli diya zaibo. Kiya filhal obostá soforot, etolla somoyor obab, nofarir. Toh, ese onora tamam báiyain yián ciyór tákiba. Maturidiya hoddún hókkor uore asíl. Acariya hoddé itará hókkor uore. Ar Nokcobondiyot, Cistiyot, Kadiriyot, itará hókkor uore. Inor loi bitofsil hotá hoó zaibo, bicéc gorí añárar zará ulamaye Ahle Sunna wal Jamaat ulamaye Diyobondore follow goróde asó, otóba sair mozahebore follow gorí din guzara goróde asó, onora zanibólla onorattú ezafa óibo, incáallahul aziz. Inor baare uore bitofsil hotá hoó zaibo, lekáu tuli diya zaibo document sohokare. Hono Yuhudilla no. Yuhudi mani ei ze Ekram Luti tará ar ki. Etolla Yuhudi ól in din o no mane, dormo o no mane, Kuran o no mane, hadis o no mane, ijma o no mane, kiyas o no mane, feka o no mane. Hotá no buzó, iunottú mone hoó de endilla. Mone fek hoó de no ne, astagfirullah. Ar maiyafua ól haiz nefas dinti meça dinti goró hoó de no ne. Allah wa ta to itaralla bole nauzubillah, itara jaiz buli hoiyére fotowa bair goijjé. Bodmac to. Sumai hoó de no, itara no Cekh hodún ki nam? Cekh Salama, Talama hoó de Abu Marwan de, itara sumai de, sumai de bole. Rok fuli zaibo buli itara to. Astagfirullah. Rogor mude rok no fulibo no bái. Etolla bolod goru unor hono hotáre onora follow no goriba, ziyót faiba, iyar moidde 300, 300 zañra zuta diyére nicóliba Ekram Luti tarare suwab faiba. Bicéc gorí ladini, lamozahabi hoilé, ene zuta kúliyére gal bere bere mari diba. Hotá buijjó né? Unor di Yuhudi ar hono iya nai. Unor di Yuhudi ólor falla gungo. Iya, Allah.